Vivimos en un tiempo donde el mundo no se detiene. Notificaciones sin fin, el interminable scrollear, la presión constante de hacer más y ser más. Pero, ¿alguna vez te has preguntado lo que realmente estamos persiguiendo? Aprobación, validación o tal vez distracción. Todo ese ruido nos mantiene ocupados sin darnos cuenta de que nos aleja de lo que realmente importa. A pesar de tenerlo todo al alcance, sentimos que algo falta, que la vida se siente superficial o desconectada. La verdad es que la claridad que buscamos no está en el ruido, sino en esos espacios de calma que rara vez visitamos. Los suspiros dentro de nosotros esperando ser escuchados. Es en esos momentos de pausa, cuando el mundo parece quedarse en silencio, que encontramos las respuestas más importantes. La conexión que buscamos no está afuera, está adentro. La claridad que anhelamos no llega con más ruido, sino con más silencio. ¿Qué pasaría si decidieras detenerte, aunque sea por un momento? ¿Qué descubrirías si eligieras escuchar lo que siempre has llevado dentro? El ruido puede ahogar, pero el silencio tiene el poder de transformar. Hoy te invito a hacer una pausa. Respira profundo y escucha tu causa. ¿Qué tesoros guardas en calma, esperando surgir en tu alma?